Tintswalo ta Hosi Yesu mukutsuri wa hina ndza mi xeweta. Avuxeni. A hi khongeleni. Ku sungula ka hina ni ku pfuniwa ka hina eka ntirho wa siku ra namuntlha lero hlawuleka ni matimba ya ku tshemba lowu pfumelaka wa Vukreste a swi ve leswi humeke exihambanweni ni le ka Moya wo Kwetsima. Amen. Varhandziwa va Xikwembu, hi ta kuma dyondzo ya hina ka buku ya Swivuriso 18 verse 20 and 21. Hi engeta hi Johana 9 verse 6 and 7. Munhu u kuma hakelo leyinene hi marito ya yena. Leswi a swi vuleke swa n'wi vuyerisa. Rifu ni vutomi swi vulavula hi ku vulavula ka munhu. Lava rhandzeke ku vulavula va ta tshovela mihandzu ya kona. Yohana 9. Kute loko a vurile sweswo, a tshwutela hansi, a pfuva ndope hi marha, a tota mahlo ya munhu yoloye hi ndope ya kona. Kutani a ku ka yena, Famba u ya hlamba exidziveni xa Soluwana. Kutani a ya a ya hlamba, a vuya a karhi a vona. Xikwembu a xi katekisi ku hlayiwa ka marito lawa. Namuntlha ndzi navela ku burisana na n'wina hi nhlokomhaka leyi. U ta tshovela leswi u swi vulaka na ku va na faith. Marito ya hina ya ni vutomi. Loko hi vula something, either bad or good, hi nyika vutomi eka leswi hi swi vuleke. Vo tala va vula swilo swa negative hi vutomi bya vona, mindyangu ya vona kumbe hi vumundzuku bya vona. Ku fana no, Mina ni nge humeleli. Vuvabyi lebyi byi ta ni dlaya. Business ya mina a yi fambi. A va swi voni leswaku va profeta future ya vona. Bibele yi vula leswaku hi dya mihandzu ya marito ya hina, leswi vuleke leswaku hi ta kuma leswi hi swi vulaka. Khiya hi leyi. U fanele u vula leswi u laveke leswaku vutomi bya wena byi va xiswona. U nge vulavuli hi ku feyila kambe u ehleketa ku pasa. U ta tshovela leswi u swi vulaka. A hi fanelangi ku vula leswaku a ndzi mutswari lonene, a ndzi n'wana la tshembekeke, a ndzi sasekangi, mina ndzi nge vi na wona muti. Miehleketo loyi yi nga ku tela, kambe u nga yi nyiki chance. The moment we say them out loud, u nyika yi nga vi mila timitsu. Nhloko ya mhaka hileswaku u nga vulavuli hi ku feyila evuton'wini, swa antswa u ku Ndzi katekile, ndzi tiyile, ndzi ni matimba. And this will be a great year. Loko u vula sweswo, u katekisa vumundzuku bya wena. Loko ndza ha kula, a ku ri ni tatana un'wana loyi a tlina majarata ni le kerekeni ya hina a ta. Tatana loyi a lulamile swinene, a hanyeka naswona a ri na tintswalo. Kambe ko tala a vulavula swilo swa negative hi vutomi bya yena, a vula leswaku vutomi bya tika, business ya yena yi slow na switirho kumbe ti-tools ta yena ti tshamele ku tshoveka ni leswaku U ni ti-problem ekaya. A nga swi voni leswaku u profeta defeat evuton'wini bya yena. Leswi a swi huma enon'wini wa yena hi leswi a swi mili na timitsu. Xo vava hi leswaku se a ri na more than 55 years hi ku kula. U vuye a vabya swinene. For malembe ya 4 he was in and out of hospital. He ended up dying a very sad and lonely death. Leswi hi leswi a swi profeta hi vutomi bya yena leswaku yena a nge humeleli evuton'wini naswona a nge yi voni phexeni. U humelele hi leswi a swi vulavula. Marito ya hina ma ni vutomi. U nga va u ri eku xanisekeni sweswi, kambe wo ndi ku challenge. U nga nghenisi marito ku vula xiyimo lexi u nga ka xona, kambe tirhisa marito ku cinca xiyimo lexi u nga ka xona. Haleluya! Hi nyika vutomi eka faith ya hina hi leswi hi swi vulavulaka. Vulavula favor eka vumundzuku bya wena. Loko u pfuka nimpundzu u nga ku eish this will be a lousy day. A ndzi fili ku ya entirhweni ndzi karhele hi vana lava. No, just say this is going to be a great day. I'm excited about my future. Something good is going to happen to me. Vo tala va ringeta hi tindlela to tala ku solva ti-problem ta vona. Loko va tsandzeka, va ehleketa leswaku a va fit, a va pfuni nchumu. They were just born to be failures and losers. Loko xiyimo xa wena xi fika kwalaho, a complete shutdown yi ta humelela. U tibyela leswaku I am done, swi herile. Swi hetisekile ha mina. A swa ha pfuni nchumu ku ringeta ku lwa no tiyisela. Loko u ehleketa leswaku u ta feyila, swi pfuna yini ku ringeta? Leswi nga ta landzela swa chavisa. Ku ta va ni ku xavisa ka miri, ku langutana na bodlhela, vugevenga, miehleketo yo tidlaya ni swin'wana leswi nga tsakisiki. A ndzi na tiansara ta swivutiso hinkwaswo naswona a ndzi na e solution ya ti-problem ta mina kambe Xikwembu xi na solution eka hinkwaswo. Yingisa, Xikwembu xi nga ka xi nga ku pfuni unless u xi pfumelela. Ku pfumelela Xikwembu ku ku pfuna hileswaku u fanele u tirhisana na xona. Leswo tala xi ta ku endlela. Loko wanuna loyi a vuya eku hlambeni a vona, haleluya, ma swi vona, wanuna loyi a nga voni, kambe solution a yi ri kona endzeni ka yena. Yes, his faith, ku tshemba. Loko Yesu a n'wi byela leswaku a ya hlamba, u yile a ya hlamba, a tshemba leswaku loko a ya a ya hlamba u ta vona. Na wena endla tano. Problem u na yona, Xikwembu xi na a solution. Hlayani endzhaku ka mina. Hosi Xikwembu Tatana, Muvumbi wa tilo ni misava, ndzi khisama emahlweni ka wena, ndzi kombela ku nyikiwa chance yo cinca vutomi bya mina. Ndzi kombela u ni byela leswaku ndzi endla yini ku cinca vutomi bya mina. Amen. Xikwembu a xi vi na hina. Amen.